küçük bir operasyonumuz var. Bizim şimdi 2 tane kedimiz var. Bir tanesi böyle Edi. Sonracığıma bir tanesi böyle Büdü. Evet. Sonra dedik ki bir tane daha bunlara biz kardeş alalım dedik. Sonra şöyle bir bıcırık aldık. Bu da Toby olacak. Toby. Ama bunlar öyle bir serseriler ki çocuğu rahat bırakmıyorlar, dövüyorlar. Yani şu anlık sıkıntılı bir süreç içerisinden geçiyoruz. Bakalım nasıl olacak göreceğiz.